Bad guy. Into big things. Oh, Oga Osas. Oga Osas. Oh, Oga Osas. Oga Osas. Tell them no. He's a very bad guy, yo. But a very sharp guy, yo. Very sharp guy. Osas. Osuma wey get style, oh. You ready to make money, oh. Oga Osas. He dey only speak grammar. When Papa don see woman, Oga Osas. First class sharp bad guy. Welcome dey versatile. Oga Osas, Oga Osas. He like Ikebe, he like woman. Oga Osas, Oga Osas. He like to do dey do what is that? Ah, Marina, wey use my eye see something for Asaba. Eh? That name, Efe, wey you mention, na my brother. Hey! Mary, your mouth no go put you for problem. Wetin she use my eye see, I go show her. So Marina, you're your friend. Okay. Make I cancel everything for my brother. Hey! Yes. Na wetin go happen? Wait. I don get all the proof wey I need. Oga Sotbo, no be my mouth hear am, abeg. I no know. So Marina no be citizen. She no get blue. She no get blue. Chai. She be green. She be green. She be green. Hello? Everything go cast. She never pick. She go pick. She must pick. Yes, hello? Na me, Oga Osas. Osas! E shock you? How e no go shock you? Oh, wait first. Osas. There is no peace for the wicked. Hello? Hey, God. Wetin you use my eye see for Asaba? Eh? Anytime I remember am, I dey get sleepless night. You see that money wey I give you? I go collect am for your hand. Hey, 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 no go there. No go there. If you be area, no wahala. Area meet area. You understand? If you no tell me say na area you be now. But na the way you come to dey package, dey package. But if you see that money, that money matter, you say you don lie. Hello? You can never, never take the money from me. Come, money wey don dey my pocket. Okay. You no fit. Me? That money. Akpewe. Come on. I no fit do anything. Wahala no dey. I no follow you. No, wahala no dey. I say na you. I don shook you anyhow now. And your mouth now go shook. I go shook your mouth, shook your chest, shook your neck. I go punish you, dey craze. No worry, go be. No be me and you for this house. No worry, me and you, abi? No worry, I go deal with you. Omo, this girl position me, come be like say I dey dance. Marina needs it. What? Yes, but as soon as I arrive at the States, I will send it back. In fact, I will double it. Jesus is Lord! I promise. I don't understand what it is. I promise, bro. Okay? Marina needs it. I'll be inside. I'll double for him. I'll double it. Ah. What dey happen? No be juju be that. No wahala. I don say I go give you the money. But you see that pad wey Efe bin wan go buy for me before, na you go go buy am. Jesus is Lord. You see? Abeg, give me my pad, eh. Ogoro. Chai. Go buy pad, you wan see for there for carry mat. Oya now. Wetin happen? You should be wetin happen. No be trade by barter. You no dey see am of him. You give me, I give you. How dey take dey do drugs business? Osas, you go calm down. You go really calm down. How take calm down? You no dey talk to me. Calm down now. I don forget. So, okay, wait, okay, okay, because you go buy pad now, I go just carry money give you. Oh, hey, hey, abeg, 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 no make me laugh. I no dey the mood. Wetin don happen? Osas, even you sef, you suppose go sef see say to make money no dey easy. I know, na make me go buy pad. Hey, as e be in Nigeria, to make naira sef no dey easy, talk more of dollars. Na make me go buy pad. So, I go just carry $500 give you because you go buy pad. Wetin that mean? Mother Christmas. No, you no really serious. So wetin you dey try talk now? Wetin I dey try talk now be say you go wait. No be go by to dey shine eye, dey open eye. You go calm down. I get work for you. Work dey wey you go do. You understand? Yes. You go wait, make I come. I dey come. Jesus is Lord. Make money noise. Chai. Osas. Wetin? I just wan know whether you still need the money. I need that money badly. Hello? I will give you, but e get one last task wey you go do. Oh my God. Na just the last task. Na so you talk the last time. I wash clothes, I mop for you, do everything. Ah, abeg, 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 no shout for me. No shout for me. No shout for me. You watch all this. Okay, you no want am now. You no want am. Na this task dey very easy. You no even know wetin I wan tell you make you do. You just dey shout, dey shout, dey shout, dey shout. No vex. Anything wey you say make I do, I go do. Wetin I never see? Wetin be the task? Anything. Anything. I wan make you strip for me. What? Strip. Wetin be strip? Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Oh my God! Okay, you can listen. Yeah, yeah. I'm really thumbs out. Oh yeah. Oh my God. So you no be American citizen? Na ordinary normal visa wey you get, wey you take go see my brother, na you take hold my brother for work. Osas, wait first, just calm down. Abeg, abeg, abeg. You no love my brother because of green card. Na you love my brother. You dey play, you dey show. Your friend dey here, you don testify everything. Hey! Yes. Listen to me, I go tell my brother everything wey happen, wetin my ear don hear, wetin my eye see, I go tell my brother. I go come see you. I go call you. I go even come Lagos come see you. Abeg, abeg. So you fit beg? She dey beg, she dey beg. Marina, you fit beg? Wait, I go explain give you. You, hardcore, worry, you put your mind, tell me say you go shook me. No problem. Now, the only option wey I get for you now, eh? Your friend go give you the description. Na you be the queen for Asaba, na me be the king for Lagos. Enter flight now, dey come meet me for this Lagos. I wan see you one on one for my domain. Yes, she go give you the location. If I wait for you, I no see you, eh? My brother go hear everything. I go explain, abeg now, abeg. I don tell you finish. Hey God. Hey God. It's payback time. Hello? You know wetin this girl use my eye see? Marina! Come Lagos. How far na? That food wey you buy for my future husband, I hope say e go well. Okay, the food. Eh, now. Hey, in fact, you are life saver. Remain small, my oga go wan, the oga go wan finish am. Hey. If no be you, he chop, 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 then he come dey say he wan pray for the person wey buy the thing, he wan pray. Hey. I nearly mistakenly tell am say na you. Hey. I just remember say na secret. I just say make I hold myself. If e make sense. This thing wey you tell me na, e dey sweet me for body. In fact, see, e get one thing wey I never tell you about my oga o. Wetin be that? Make I tell you now. My oga na future musician o, upcoming musician. Hey! Musician. I think say your oga na mechanic. Oga, that thing, for Nigeria, they dey do only one thing. My oga, that mechanic work na just side hustle. What? Na musician my oga wan be. Na upcoming musician. The problem be say na just money o. Supposing money just dey now, you know, make he fit just go produce one or two of his songs, we go just, you know, mix am up, put am for radio, all those places, you know, make marketers fit market am. Na the only thing wey dey hold am be that. If that one just dey like this, he go just blow, I dey tell you. Ha! Thank God say e never blow o. Ah, you know, man. Abeg, make e never blow. Thank God say e never blow. Which kind yeye talk be that one? You dey pray make e no blow? No, no be so. But you sef check am. If your oga don blow, don be celebrity musician, shey he go fit reason my matter? No, shey he go fit even know me? So make e never blow. You know say they talk say behind every successful man, there is a strong woman. Continue. Na me go be that strong woman. You understand? You correct, you correct, you correct. Na true, na true. So make I start now dey help am anywhere I fit help am. So when he don blow, na me and him go enjoy am. You don't know. Me, I go call you. What's going on? Eh? Ìyàwó celebrity, celebrity wife. Hey. No wahala, no wahala. So how you wan take do am now? Because right now, everybody, we need to dey put things together. We need to help him future. Na there him passion dey, na him career be that. I know. Anyhow, see, how you think I fit run? How you think I fit help am? Very simple. Eh? If you just bring money now, eh? Make I take put things together. But you know, all those master and all those things, you know, radio station, all those things, we go put am together. Eh. Ah, he go start to, when you start to do that one, he go appreciate. No, no, no. If you fit do that for am, nothing go stop am make he no marry you. If no marry you, call me bastard. I dey tell you. Hey! He go marry you straight up. Eh, but I get one friend wey know one correct producer. The guy dey produce better, e get connection for industry, you know all this thing, wa, Don Jazzy, you know all these 2Face there. You understand? So I go just carry your oga go meet am. You understand? Eh, eh, no be so be that. My husband go be celebrity. Wetin dey tell me? But how I wan take go sign this music contract? She go know say na me o. Hey, Bon Boy. Na you dey fuck up. Ah, ah. Bon Boy. Bon Boy. Sorry. You dey here so? Ah, no, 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 no. I be there, I be there. I be just dey think. I be just dey, you know, that thing wey you talk, e just dey make sense. I come dey reason am. E go good, e go good, e go good. But the problem now be say, you know say we dey plan say this thing go be secret. How secret wan come take explode? Because for you to sign am, im go need to go meet that producer. E go come spoil the plan wey we don get since. No, no, sir, you know the reason now. Na true, na true, na true, na true. Na the thing. But how I wan take come support am now? Because I need to support am. I need to do. Where is main me? Where is main me? Tell me now. Okay, okay, okay. Make we do am like this now. If you fit just bring money, instead of going to meet the producer, just give me the money. Eh? When you give me the money now, I will come, you get the way I will take package am. So that you no go know. Go package am. Now come tell am say na another person. You understand? You no go know. Wetin come dey there? I go find the money any which way. I go find am o, because I wan make my future husband blow, so that me sef go be ìyàwó celebrity. All of us go dey Hey! In fact, wait, wait, just remember me something sef. Come, see now. I tell you say that guy na my future destiny husband, and me as a good wife to be, carry am give am. You go help me go give. No, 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 no open am now. No be you get am. Why you dey open am now? I no dey like this kind thing. This kind thing. You buy gift. See, you no know anything. See, anytime wey I put my mind say I wan do something, eh? I dey do am with my full chest. With my full chest. Wetin happen? Where the chest? Wetin dey look? Na this thing wey flat like table na im dey talk. Wait, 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 where the chest? You dey craze. You dey craze. Go give my husband wetin I say make you give am. Go give am. I dey tell say my oga dey into big things. Dey show me. Comot for here. So you fit dey talk anyhow. Comot for my shop. Package the money o. Package the money. My husband go blow. No wahala, no wahala. Hey. Madam, later, later. Oh, but give am that gift o. Ah, sorry, customer, no vex, no vex. What do you want to buy? Which one? This one? Yeah, yeah. Na for infection. Ah, ah. Grace of God. How far na? I dey fine. Take. I dey, I dey, I dey. For my future husband. Ah, ah, okay, okay, okay. No worry. There is one love letter inside. Please help me to give him. Yeah? Okay, okay, okay. Him go get am, eh? Make sure say he read that letter o. Him go read am, no worry, no worry. Later. Dey go, dey go. Ah, ah. Grace, Grace. Ah, ah, ah. This thing dey do fine. Run o. Chai, there is God o. Hey, Jesus. Ah, I weak. I weak. Oga Osas never still come back. Chai! Na you I dey talk to. I say Oga never still come back. So she don turn to your house help now, abi? She don turn to your housekeeper wey go know where Oga Osas dey when e no dey, abi? Idiot. Chai! Make thunder wey no get brake light jam you there, idiot. No fit comot for here, she dey relax, she still dey here, dey go dey disturb am here. Dem dey worry you, abi? Ha! Idiot. Hey. I don forget say na abnormal people now dey follow dey talk sef. Let thunder fire your mind. Make I carry this battery comot before my oga go come dey shout like madman. Everybody wey dey this shop, their head no correct. Thank God say you know say your oga dey bad, and you sef join. Ah, Baba. Eh? Baba. Baba. See, Juju, I no wan get anything to do with that Agbero girl. No dey shout, no dey shout. How far? But where you see this kind of delicacy? Omo, na my mama na im bring am o. Your mama? Your mama how? You know, my mama say she no wan make I dey chop all this mama put food. You mean like Ya Selifat food? Bam, that kind one. Ha! Say make I. The mama no know how far. Ya Selifat food make sense somehow. I know, eh. I know, but the thing be say, doctor say e no good for me. No good for my body. Ha, ha, ha. Which kind mechanic get doctor? I no find out talk about that thing. He say e dey affect my nervological system. What? The organs dey erupt sometimes when I chop am. E dey disturb me. And anyway, wey you talk, na their work dem dey do. Na doctor. Where my spoon? Let me join you for this. Spoon for wetin? I know say I keep one spoon here that time. Calm down, calm down. Let me. You wan chop? Ah, make I test your mama food now. Small, just test am. What do you mean small? If I no test, I no go fit know your mama level of food now. I say you pack am. How you see am? No, I need another spoon to confirm it. Oga, confirm am with that one. How you see am? No, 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 no. This one no go fit do the work now. Take another one. Take another. Make confirm. Take it. Hey, bless your mama. She's one. She's trying, oh. Eh. Very unprofessional chef, oh. Yeah, my friend. You see the meat. I go. We go start from self. There is God o. How far, Bon Boy, the note wey I write for my husband? I hope say you give am the note. Which note? Ah, wetin you dey talk? The one wey I put with this food now, wey I write for my future husband, wey I say make you give am, make he read love letter wey I write for. Oh, okay, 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 that note. He don read am, he don read am. When he read am, he don dey smile, but he don dey sweet am. Hey, we dey make progress. The note come be like juice. What? As he dey chop the food, dey read the note, body just dey sweet am. Hey, omo. Hey! Really try, you try for am, I dey tell you. I hope say you dey enjoy my food. Yes, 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 he dey enjoy am. He enjoy am. See, come dey chop, come dey even dey pray. Oga, good afternoon, sir. Hey, Oga, I be just, as that time wey be say you just run o. I come comot. You be mumu. I come go buy water. I buy water, so I come collect change. Na change I dey try collect. Oga Osas. Welcome, sir. Oga Osas. Oga Osas. Hey, have fun, have fun. Oga Osas. Focus, focus. Wait, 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 wait. Bon Boy, shebi you just tell me now say your oga enjoy my food. Yes, now. Wait, wait, wait. No be your guy just pass enter workshop now? Na him. Wait, how manage if na him chop my food, how him come dey waka pass now? I no understand. You no make sense now. Oh, see, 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 you need to understand something. You need to understand something. Wait. Na mechanic workshop be this. We get different kind of movements. All right? No dey doubt me. Na me, Bon Boy. Bon Boy, who chop my food? No dey doubt. Relax now. See, somebody, one customer call my oga. Okay. Say make he come help am fix him car for somewhere. You know say my oga and landlord dey get some kind issue. So my oga no wan come follow front door. He come say make he come sneak follow back. Ah, ah, why you go dey doubt me now? Wetin you come dey think? Okay, wetin you come do the food? Are you trying to say Bon Boy ate it? Is that what you're saying? Follow, ah, I no know, no vex now. I go know say una get back door. Shey I dey for una workshop? Eh? I no know. Dey calm down. No vex, no vex, sorry, dey calm down. No vex, sorry, no vex, no vex. See, no be the point be that. You don give food, yes. Na one step be that. Now the next step, na that money. You need to bring that money. Yes, no go make my oga talent waste o. No, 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 no. God forbid. God for my destiny husband ke. See, I don follow my ajo woman talk. I don beg her say make she please allow me collect money tomorrow. Okay. Once you give me that money, I go call you, then I go give you the money. No worry. Na now you dey talk. See, me sef, I wan be celebrity wife. So I go do everything possible to make sure say this my destiny husband wey God don give me so, he go blow. Ah, he go blow. Ah, yeah, you don do. You don do. If you wan be celebrity wife, you no go make am celebrity first. No, I bring the money, hustle, hustle, hustle. Tomorrow, no go pass tomorrow, I swear. Ah, you no go pass tomorrow, no worry. No go allow him carry am waste o. Abeg, make I dey go my shop, ah, make customer no come dey find me. Dey go. Ah, dey go, dey go, dey go. Bye bye, we go talk later. Don dey doubt me, dey doubt me, dey doubt me. Sef sweet. Chai! Iya Sliver today o. Meanwhile, where Abu? Iya Sliver don come o. By this time, Abu never reach. Oga Osas. That boy dey really dey try. I don enter o. Iya Sliver. No just even come here, I dey vex for you. Na that one, I dey vex for you. You go first go sell for your people wey you say dem be VIP before you carry food come give us mo chop. Oga Osas, no vex yo. If I tell you wetin this my eye don see today, you go pity me. Ebombo, come. Go help her, help her, help her. Dem no tell you, no go know. Sorry. No vex, yeah? Aha. Come on. How much? My usual now. I dey watch my weight. Continue. I'm watching my weight. So just give me rice and maybe two meat. Bonbon nko? I go chop o, but the problem be say I no get money o. Money no dey my hand. Hey, e get any time wey you dey get money? Who dey pass for road go be like say I no dey take care of una well. Pius, you don chop? No, sir. Oh, you never chop? Yeah, I will chop small. Okay, you chop small. And I know. Now just dey use faith now, chop small. No, okay, I dey. Okay, no wahala now. Anyhow, you go just give them small, small, make I maybe 100 naira or something. Make I just. Oga, that one no go reach o. What? Okay, you no go reach. You no go reach. Ah, God. They want to buy you food, you are complaining again. I never see this kind of beggar before. Beans no dey. Hey. Beans dey for top am. Can you imagine? Can you just imagine? Person wan do you this thing, they say say beans, you no go reach. I don't know the kind ingrate wey I get for this shop. Boy. Oga, finish wetin you don start now. Chai! Na 300 naira own. Okay o. Hello. Ah, ah. How are you? Fine. You are smooth. Hello? Yes. I'm sorry to bother to you. I think I missed my way. You miss your way. May God not allow you miss your way. Continue. I am the way. Okay. Which other way again? Oga Osas, you know her before? Which kind nonsense we talk with that one? Just say the part. Wetin concern you? Na everywhere you go dey embarrass person. Me and person dey talk, you dey ask me question. You too like woman, woman wrapper. Eh, leave her. Na man I go like before. Woman don come, I no let person drop lines. Person say you don miss the way. I wan follow am talk. You don dey pull your mouth. Why you dey do like? Must you embarrass me every time? Wetin dey do you? Oga Osas. She miss her way. Say she miss her way. Ah, I never meet her before. I no know her before now. Yes now. She just moved to the area. I no know now. Yasili fata, she dey see am na so I take dey see am. Continue. She don marriage. I don't want to know whether she, I never even ask her anything. I don't know whether she don marry. She just dey come here. Ah, I dey come. Yasili fata. Good afternoon, fine woman. Good afternoon, madam. How are you? How are you? I'm fine. You are very, very fine. Thank you, madam. Thank you. You just moved into this area? Not really. But I just was just trying to choose somewhere, then I find myself here. Oh. Yes. Are you married? No, I'm not. I'm single. I'm searching. You are searching. Hey! Search no. Eh? Hey! No be juju be that. Hey, Yiki Bobo. You just change slipper into normal person bag. Change the pikin into my slipper, my own slipper, please, Baba. Please. Woman, I go turn your daughter back to human being. Thank you, Baba. Thank you. God bless you. But with one condition. Condition? Condition? Which condition? Ah, any condition, Baba. You go go out there and go bring me woman wey go be my wife. Hey! Since your daughter get mind, open her mouth dey insult me, say I never marry and I no get pikin. If you do that one, then I go turn your daughter back to human being. Ah, madam, you are fine. Thank you. You are very, very fine. Don't be sure, man. Hey, don't be sure. Since you are still searching, I have someone that I will give to you that is very, very serious. Wait, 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 stop that rubbish. Eh? What's all that rubbish? What's that giving a small child now? They take chances. I dey hear you dance, go back, go look me, come back. I dey hear you wan just carry and give her. What go to me? Am I not serious? No, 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 you don't do this one. You don't cross boundary. Hello, go back. Are you ready to marry? Go back. As I see you, I dey see cooler and train. Go back. Are you ready to marry? What is I'm not ready? I don't marry. No be single. Am I not single? Oniro, one fine woman. Give me your number so that I will be calling you anytime I want to. Like say, now you want war. That can never, never happen. I go dey inside river, soap go enter my eye. You no go work. If you collect this number, make you know say my name no be Osas. Wetin dey do you? Oga Osas, eh? Is there something else? I don't know wetin dey do you. What's wrong with this woman? Please leave my shop. No problem. Madam, I'll be looking for you around. Anytime I see you, I'll collect your number. You will never, never see her. Hey. You will never, never see my woman. Leave here now. Hey, madam. What? Open your eyes, see o. Don't let him deceive you. He's not ready for marriage, you. Iya Selifa, get out of my shop. Iya Selifa, leave my shop now. What is wrong with you? Ah, can you imagine? I'm so sorry for the embarrassment. You know, she has this psycho cooler problem, you know. You don't see this and this. No mind. Actually, my name is Oga Osas. Yeah, this is my shop. I'm the CEO, Oga Osas Auto Care. Hey! Look at this place. I single-handedly built this place. Money dey. Money is not the problem. By the grace of God, I own. I am not a mechanic. These boys are mechanics. What? I am an engineer. You understand? I will take care of you. Okay. I like what I'm seeing. You know one thing I like about you? You are physically fit. Continue. It's like you do exercise, you run, you have sport. I'm seeing all the bicycle. Osas, how much food? I don't want food again. What? You don't want food again? Wetin concern me concern local. This is local. All this your rice and spaghetti. Wetin concern me? Carry this thing comot there. So we go to the restaurant and eat something, maybe 5-star, 4-star, 3-star, Continue. 7-star, 8-star, or 9-star. Oga Osas. Oga Osas. Oga Osas. Oga Osas. Let them know. He's a very bad guy, you, but a very sharp guy, you. Very sharp guy. Osas, Osuma wey get style, oh. You ready to make money, oh. Oga Osas, he dey only speak grammar, oh. When Bobo don see woman, Oga Osas, first class sharp bad guy. Welcome the versatile, Oga Osas.